ike yathi imbongi kaZanzo uMajoba Chikini athi uqumbi Yiba kaloku endalweni asinibanga ngokufana asingenanga ngasangolini singene ngeli saphuma ngeliya ewe mani injelanda umkhonto yantlontekha kanti ngakhwelo linye ebanji belimazi yehlisa vuma ntanga zethu sibaleke ngoba kakade le ntumbona umandi ngokuchubelayo vuma ke nathi sikungqinele ayaphina amaXhosa athi kwakube kwamazwe elandelelana kunyuka intongo ngomqolo ikabele emagqeni phuhla iphume ngomlomo ewe kaloku kunamhlanje nje siyathumisela sinilikilithe bantwana bethu mamelani ukubekwa kolwimi lakho kwethu nive ngendlebe kunyakaza igazi kushwabana indawo zokuthunda wanikwa ukuzanika abanye kunamhlanje nje kwedini ndiyapheletha ngoba kaloku isiXhosa sakho kwethu kwedini sasidla ngomthombothi sasidle sitakathini sasinikwa ngomnqayi saphuma sasimelela ngomnquma ukuze indlela esiyihambileyo ivuleke umzilo ozigingqi ezindonga ukuze kaloku kwakuza abalandela ngemva kwethu babona apho sinyathele khona nyathelani ke ngenyawo ezinentsimbi ukuze apho ninyathele khona umqondo ungaduki senditshilo